So papagayam, nadagaang apanawan tayo amin na imbag nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama ita, kat manipod kinipagayam tayo nga isong, sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na, hello mampay kini John Lynn Padua, ni Sir Alfredo Basanes, dita Sacramento, California, ni Marita Coquia, dita Puso Robio, Pangasinan, kay ni Ma'am Gina Ganner Santos, dita KSA. Kastimanti ko na ni pagayam isong, Dear manang biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam saan ka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysay. Asawag, apa yung pinanawan damatay? Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklaw na ito napasama ka nagitiaginak, manang. Apa yung napasama nga katagwanan ti kastay? Apay ngay? Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngam awanan ti maaramidan kayo. Agpatinggalaan di tatibiyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anta sarong ka nakabalasang, manang. Ha? Kaya't masawan. Addan ar ma'am. Ito na. Awan mo siguro dakis na, tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam nagpiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabaya ka dyan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag o tipan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pa'y mo't iti makatawan Sa kanto agaramanan iti sabali ading ko. Madali na. Naimbag nga oras mahaw ading filay. Si ka magaya, mag-isong, subrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Nga niya imaya. Kas iti sigaw. Umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tarik namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga roday. Ha? Kasaradagusam? Una, ha? Di lang tumalatong palta sana ya. Wen matkit di Anyangay, umanugok kaan. Kapag sasaritaan tayo, tikalay siya tapilay. O sige, sikat ti makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan akangkal. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga di mait. Sana tila pampanunutay kanakan. Diyak kayat na maulit tinapasamak angkal. Ay na, sabali daydi mo ng asawam, sabali matita. Unangin, kasanungin na mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti hos. Sapay na ornong tilaba Bumasi ngamin, ti danom iti ubaw, no kastoy asamar. Inaksaglabay di karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. Hadapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabaalak mga urewang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak te dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong kilopot na nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa pagawid. Malangaro na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Niyangkal ko na jay. Apa yangkal? Ay na! Ay na ibagtaimbay ka. Ay ni bakit mau? Inkakitain! Araribungbungan dagiti tatao di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang kay! Condolence bayaw. Ha?
Ay, agyamanak. Apay, sino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli, kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mo. Mabalin mo pa'y timangi ka sa. Gusto? Mabuti nga ka. Pagbutngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feling asawam. Apay ni Arsilay? Ag naadamat gaya man dito'y lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wun, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y matgayam dayay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atila ibagbagam manang? Ang mga lumasulisog ka, mga sawa manang. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di manang. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos Monte Aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, no kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amam, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin ang nagagut kung nasingpot ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Mayat. Mayat ti kasta, barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kadingay ayatan nakmatlaang isong? Uwan, Arsilay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Kuha, di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mang luko kang kamay. Nang runa ka, lab na lab ka. Sige nga Rod, aklunan kan isong. Ngamen, ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Ina, agaray manang. Di mat kagap-gapom ije balay da Arcele. Agsubli ka man din ijay. Kundi mat ko na mga inaklon na ka. Armamanan. Saan ani Arceli termay? Asino nga raw? Ni Angelina. Diyan anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay pagbagam mo. Kiwamay. Nasaysayatan, tag siguradaw. At least, adan to mga nga kanyak, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danam namak keng ka. Isong? Di na ko maparigatin, Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasar ka dago sa'kin. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya! Ay, damon wang kao. Magbiro kak to iti baka, Kinsa nga pulo ababay. Pagbalinag to abayin, tino kaya na? Sobra unay ta baintay. Uray sa nga pulo. Ta ang mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodi na. I love you to ko nam kanya kaon. Sige,
Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isang. Ha? Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray duwala ababo iti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Doa mo tinubyam. Asino nga iti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba ba si Tigastos? Anyat kayat mo asawan? Ang pirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Uy, Kasanoon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Kun naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ani Arceli ti ikalaysam? ilimog minto na ti panagkasaramay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mabantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia. Ti maipapahan iti nobyom ani iswang. Agkasamot ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat anatulag ti kasar mi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni iswang. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko hinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay. Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Duha magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni Isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duhatang magayam. Ibagam ti agpaiso kanyak Isong. Di ka aglibak. Ay, wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan may kini Angelina. Ang sikat, ikasar kaw? Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak Isong. Sigurado asinana no ibagak adwa kay anubya. Ay, Baka wanin nagkumarsilay. Sorry saan na maulay. ala, agawit kan. Tadapay papanak Isong. Kung naman narumulta ita. Iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arcilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila, agap-apply ngamin nga agab-broad baraw. Kasta Imbla na mo't iti day. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arcilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga agabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar Isong. Taagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan Chick boy ka matgaya mauray balo kan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan Bye! Hilaw! Hilaw! Ngay? Inidalan? Agdiskitara, tagsa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Kastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arcilay. Si kati kasar ka? Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagiti nubya kaon. Anya ngay, dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam,
Ngam ad dalakat nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Inaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manayin. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayo ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak sa talaga. Aklunak akamaliti naramid ko ta nagdarasudo sa. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din, jak ko nagaramit ti sa balay. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngam balo aklata. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabuto nga. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan, ti pagayam mo, isong. Alaka, try and try lata, barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat dimon kayat agaram, adakan karayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat ambaw, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dido'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag minamanan, iti tonggal maysa. Naimbag nga orasyo, papagayam. Dahito'y ti pagayam yon ni Jenna Almoite, ang mga kakam iti manang biyanang. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kayat ko ti agkid daw iti dispensa, ta italaang manan, ang maka-upload tayo iti drama, ama ng biyanang. Intay nga rudan basaan, ti surat anay patulod, ngayon tayo i-drama ita. Nagapok ni pag-ayam tayo naglingad, itinagan nga Edmundo, ti surat abasaan kani drama tayo. Kastoy ti kunana, Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Kastamatan kadagiti pada kanayat ngagdengdengag kadagiti drama nga upload mo. Dahito'y kapadasak nga isalaysay ko kat sapay kuma, tamakaita ti adal kadagiti padak ngagdengdengag. Idey, numakipurdiyak, at na idumduma nga style ko. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Ni, nagawit ka matid mundo. Apay, ada nalipatan? Trabaho, Berta. Ni, apay ngay? Awang nga kadwak. Agsakit mo dagiti kakadwakaw. Agsakit ti tiyan ni Danilaw. Agtrangkaso mo ni Albert. Anya, kadapay mo dagiti daduma kakadwa mga gabi ti ije kalsada. Jak kacukaran dagiti tao. Jak kursunada ti panagsasao dagiti tao. Amangan no madurab ko ti mugmuging dan og kamkamalida nay. Saan man nakasta ti panagsasaumad? Nasaya tayo ti kasta ngay bagbagam. Kas kalaubing. Laklakayan kan ngam day tapay lamakiap apat iraramidem. Saan ang mamakyap apa? Ibagbaga lapod no. Berta, kaanakan! Agda kayaw! Ni, nanti susay. Ha? Dumanon kayo, antay! Adda nila kay mau kaanakan. Adda dita silidante, agsuksukat. Apay aya. Adda ko maibagakin kwa na. Ngati bagayon tay. Ay napagsayatan ako ibagayon ko dako sain. Ang no pagdaksan ako sa kanay. Ay sos, pagsayatam day tawi, kapag kwarta ang baraw. Plano nga ming jay inauna nga anak ko ti agparamid iti balay na. Busy met da Fredo kan pari Django a karpintero dito lugar tayaw. Sikan salat bakante a karpintero ita. Ay, woy, nantay. Adaw ti mga yayab kanya?
Ang siya tagmamaday. Dako na nga ginana ako man. Ang da kayo ti mga yab kanya kakasigay. Banat. Ang kasanungay ti pamay anyaw. Purdi yaw no kontrata. Ay tinasaya. Kasaritam tuman ni Uncle Yaw, baraw. Ta iso ti makaam mo amang desisyon iti dayta. At daniid mundo dita salas, kalawi. Imbagak nga agpaaramid ti anak ta iti balay na. Ket kayat naman. Anya? Kano natulag ko ni pare Janggaw? Anya, kunak man nubisay di kumparay. Simbardeng da pay lakanaw, tabitin ti budget je boss da. Anya, ay na, adda ditan ni Edmund daw. Isong ti kasaritam, tamangan nugumura. Sapay interesado nga trabaho. Ay, unay kan aya. Apay ngamin anak pangkaadagos iji balay da. Inakpay ngamin inuray mo. Ingkakit kasaritan, tagur-ura yun dita salas. Tay! Ay, nyo ay! Nagbayag kayo mga rumuhan dita sila yun ang tay! Akay! Alan, ingka kasaritan, lakay. Anya pa may anyo ay ang kail. Purdi yaw no kontrata. Kontrata ti kayat di anak may baraw. Tapno mabiit ka no amalpas. Tanay, kumanda ni manay ti panagpakasyon da iti asawa na. Ay kay may atang raw. Mabiit at talaga no kontrata ang kail. Ang apay dakil aya abalay ti paramid na. Saan? Basit laeng. Bungalo type. Sige nga raw. Mabila day tangkay. Bakay, agring ka. Ang kagluto ni tida no mapagkabay. Alas 3 pa yung matlay ti parbangon. Nagsapakan. Sa pagmiya, tagtrabaho tapno malpas sa dagos. Anya? Agkapiya lahay. Tainton alas 6. Yagmuntaw ti pag-armosarat kaya ayan ti trabaho. Anya? Malaki dahin bumawang ka tao. Agsukata mo tayo. Hindi kag digusan. Saan na? Manaktak na itadigos-digos. Nga, darasang tagluto iti pagkabay. Nagbuntog ka nga gunggunay nga asawa. Aya, aldawan. Narabyan kan lakay. Ang kapilitan nga, overtime kami. Tam naman pa sa dagos ti kontrata miya. Balay. Ay unay daytan. Awan ina namon. Ay na. Masapa ka arumar sa maladaw ka sumangpet. Manulang nga oras ti turog mo. Ayos lang. Tinapatag ka malpas sa dagos. Di balay kontrata? Nala, ika nga rin nagpulusan tamangan kan. Berta, apa yung kaslajak makikita nila kayo mo dito balayaw? Ay, busy ang trabaho manang. Apay, pagtrab-trabahuan na. Di ta balay dan ti susay ha. Jay papaaramid ni insanta nga day abroad. Ne, apay, stay in aya ijay. Taapay ajak makikita. Saan akas ide? Ano kas jay nga agisal sa lapayak iti linabaak. Kat makitak matin nga agkap-kapi dito'y paraangan nyo. Ay, basa pa rumrumwar manang. Alas 3 pa ilay ti parbangon rumwaran. Sa marabyan manan asumangpag. Apaw! Unay mo't agagat jay asawa mo. Nalabos mo nga rin tararamidan nan. Tapati siyak may ramraman na mapuypuyatan. Tamasapul mo't nga ilutwak iti parbangon. Agririmot no rumwar adi agkapay. Anya! Ulan daw. Yawa mo dagos na martilyo kan lansa. Darasay. Unay ka buntog mo nga gunggunayin na yan. Iso adi ka makas-asawa. Nagginad ka nga gunggunay. Agawa nyo kaya gunay atap no malpas na dagos ti trabaho tayo. Kiwarin nyo ta simintaw. Tagpalitada tayo. Uray di yung kiwarin na lang bang. Basta nakiwar labas eh. Babali na. Lakay, agdigos ka man mo. Nang angpup kan. Kagangay na ha. Taglingling ita nga rin nagtrabaho. Amok ang aglinlingat ka. Nga magdigos ka mo ta. Manipod nagtrabaho ka, di kag digdigosan. Anaktak na tadigos-digos. Kasano umalpas ti trabaho. May nukasta. Kontrata di trabaho may. So masapol amalpas sa dagaws. Nagpanayo na kitibayan. Lumalpas sa dagaws. Kakaisuna malmalpasan di balay kontrata. Nakita ko nga rin di dilim mabasa kiti kalman. Apay nagbitmutin nga eh. Kasta ka paritak na ito yung asawa. Bakit? Ang quality mo lang ata dahil trabaho yaw. Ikaw na. Siya pa iti ko na. Naglahi niya kakarpintira. Iswa rumbang la-proud ka kanya. Bakit?
Ipasila na kadagiti ko kumarain. Pasurti ka kanyak berta. Antay, nalpasin ti kontrata. Un nga raw. Kasla magic magtinamay amon iti balay baraw. Apag darik mat. Siyempre, antay. Impuy-puyatan mi day, takadagiti kakadwa. Ay kat agyaman kami abaraw. Addan pag naudan ti anak may ken ti asawa na. Inton agbakasyon da manipod abraw. Ikaw na. Ay, antay. Agayab kayo to. Anong publishing kayo? Ah. Bukodan at yung-publishing. Ay, siyempre umay kay to amay. Edmundo, Barok. Awan trabaho mitasa na ya. Awan tatandraw. Nalpasan tayo kontrata kadaan ti susay. Pwede parami mau. Ada ko mga raw. Pa-extension na di balay may. Orang nga minti kwarto di balay may. Iso apay ka maniti may sapay. Ay kasta. Ay kanya pa may anyo ngay. Por dia, wano kontrata. Ay, por dia. Mabit mo day jay. Mabibit? Ano kontrata, tata? Por dia lata ni Tinal daw. Mabiit la day jay. Ay, malugyak mo tananoy pa kontrata. Basit mo ilay paaramid kaw. Ay, makamukay nga ro, tata. Huwag gayam. Tangay kanayon kami nga awan ija balay. Aglaklako kami ka nga ro di ilay. Kukuha mo na ti merienda kan kanam iti aldawan niya. Tanayo nakto ti pordiyam. Tanay, aw magluto iti kanam. Ikaw na. Awan problema iti day. Tata. Edmundo, agring kan, aldawan. Anyag oras na yan. Alas 7 na. Di mat mangrugi kay iti trabaho mi ita iti balay da tatandro. Uy, nga na sa babay. Alas 8 ti sirikaw. Ang mo ritar. Di naman pa, anak? Na, maladaw ka na. Kababain ka da tatandro. Ha? Por dia mo iladay jay. Sama kontrata. Anya, kauray man por dia. Rumbag la masapa kalata. Hindi naman isuraw. Nalalay ka kanyang siya kaon. Napaisi ka ti makipordiya ka siya, mate. Ah, Agad may sawan da tatandraw. kauray man awanda. Surutom lata ti oras sa trabaho ma. Panahon naman dito ito eh. Turog ko ba eh. Isupay ti may nga oras sa turog kaw. Ringin na ito nalasot siyaw. Eka, naiaplag kong ti plywood na pagida ka. Makaturturo ka. Ilat ko biya ita ginanaka. Ay na pa. Kaiso na pos ko ti bagbagi. Awan mo yung dagiti amaw. Edmundo, ayan mau. Inyag kong ti meriendam. Ha? Edmundo. Ay, por Diyos. Nakailad ka mo ditan. Alas 9 pa ilan nagsapa. Agililad kan. Ay, kaya ginanak mo ta. Agbreak ka, mate. Abuswag ka tabagi ka, hon. Sambot ka na. Ay na, bumaong ka man dita. Intun masangputan da kadagiti amom. Kababain. Malam to sumangpo dagi jayan. Naladison dita ti merienda ta panawan na dito yan. Bumangon ka nga rugditan na. Huwag ka day. Iridap ko labi ay. Takas na maulawak. Nabanluga ka nagmartilyaw. Uray 10 minutes lang. Ni, adakan. Nagsapa ka na nagawid. Pagtagari ka day. Hindi ka lang ulimog mo dita. Alas 3 pa ilay ti malam nagawid kan. Kaya nasapa mo hindi agsapa na pan. Nasapat alas utsaw. Kawamay. Kan day tamo lagi liilad ti mapan mo kukuan sa ijay. Talna ka mamanay. Tulad na makangagkan ka. Awan ano pardasak tagtrabaho. Malpasada ako sa daya, ha? Kanya, iti pagsweldo ha. Nawarin trabaho. Ay una yan ti kasta pa nagpampanunot mo, Edmundo. Nakababain ti kasta nga aramid mo. Nagtala ka mamay. Hindi si Candy mapanagtrabaho no kaya mau. Di ka gagyaman tadape pagsweldo ha. No at na mangayab man ang kanyang nagtrabaho. Lepas itong dayay. Kano nga amalpas tar aramidam idmon daw. Nagbayag mo amalpas. Basta talaga, tata, tanay. Masapula quality, ti pan nakaaramid ti kwarto nga ipaparamid yaw. Narigat, ano sinsinan ti aramid, ha? Ha? Siyempre, plan mo ka na impag. Ano niya pamayak? Masapula siriga ka na impag. Tapno saan abangking ti pan nakayaramid na. Kasbat itiin na po yung dayta, ha? Saan? Ayan, magluto ka itiin na po yung karasawa mo pa iti bagas. Karasawa mo na impag. Kalpasan na.
Krokodom ti danaw. Tapno mayat ti pan nakaluto na. Kinton nalutaon, linayam man na naimbag. Tapno sana nakusay. Kasta ti raramid tata. Iso hindi kay kadyagana. Pimpintas ngamin ti pan nakaarami ti kwartuyaw. Ay na, it's time turismo ni na. Ang nanging rab. Agila da manan dito nga plug ko apply budin Ay na. Ay, ayan ta silpong kung tagbuya man. Aging nga makaturog hak. Ay, makapaturog ti puloy ti hangin siya. Nagmayat ti maturag. Ay na, iturog ko talaga. Ay, bumangon. Nay, nakamuskitiro amitay. Nakaulisak. Kinadapay po nga kaw. Na. Awa mo dagito itay. Inyog nga tani baka ko dagitay. Sami mo ako ko dagitay. Day, nakaringkanit mo daw. Ha? Adda ka yawn. Itay pa'y lang Talaga ngayon gagana tinasapa na gawin tap nung makita tararamidam. Kaya gusto gayam tinaydanon kanya kararamidam. Ketap no di ka malamok. Ingkabil ko na ita moskitiraw. Ken ulayas. Tama ka nung malamin ka. Ken tapungan. Tap no marelax ka maturaw. Ha? Alas 9 pa ilay tiagsapang. Narnekan ka ni Titorag. Unay kan Edmund daw. Iso mo ilagayam asa na malmalpas ti papaaramid ka. Tad ado mo gayam ti oras sa panaturog mo ngam ti panagtrabaho. Ay kwa, nagbrika mo't atata. Ala. Bagkatam amin nakagawam ta gawit kan. Ha? Kahit lang dingiti ka. Ang amjak itid ti sweldo ita alawas. Tapno quits ta. Ore agreklamo ka. Sangwan ka. Saur da dya alakandraw. Sayang ti makalawas sa sweldo. Di na mo intudan. Ay, agtal na ka. Gusto tinaramid da. Tapod no mga mintimbagana. Maladla daw ka lang arudan. Agay ayam kapay. Uri asino mo't siguro nga amo at talaga makaungat. Pag nakmamdaytan lakay. Kababain. Ha? Sikan ti pagsasaritaan da dito lugar tayo. Ay. Ad-addan nga awan mangalakan kang agtrabaho takas dati aramid mo. Ay. Kanaklo naman kan saan, talaga na partak ti trabaho no kontrata. Ngam no purdi ay tinal daw, agay ayam ka. Isong aklo nam day. Ha? Ay, La. ala, aging ginadlakay. Ay, sos. Apa yang ngay? Ay, ukom samat tay. Ay, Ngay? ha? Ay, sos. Ni, awanan. Si Mardeng mo lang. Ada siguro bimta kabul ka na. Iso naggunggun ti daga. Allah lakay, kita ti balay ti anak ta. Nay, narbamutan itay naging ginag. Ay, sos. Apay ngay. Naglakamot na narban ti balay. Saan mo't anar ba to'y balay ta? Ngamday ta balay ti anak ta nga inaramid da Edmund daw. Narbamutan ti may sa adi daeng. Ay, sos. Apay ngay. Kastaunay apong topjay anak may. Tasinsinan mo't gayam ti pan nakaramid ti balay na Edmund daw. Kasano asinsinang ka tinarimaan mi mga inaramay? Ay sana pudno day ta. Iso mo't lagayam anagbiit kayo analpas. Tasinsinan mo't gayam. Basit mo't gayam ting kabil mo alandok iti dideng. Pinagtutuon mo la dagijay halo blocks. Ha? Napintas nga agpaiso iti ruwar, gapo iti pintura. Ngam sinsinan mo't gayam ti pan nakaramid na. Ha? Nangipanam iti kwarta nga inted mi ken ka. Intalok mi amin ken ka. Asi kati gumatang iti materialize. Ken aminan akasapulan. Ngam kastamot gayam ti naramid baw. Ulitam ti trabahom. Ha? Doblem nga aramidan ti balay tanakaw. Ngam awanan sweldom, Edmunda. Nay, apay ngay? Agpili ka, Edmundaw. Idarumda ka, wano ulitam ti trabaho nga awan bayad mo. Kino ka anak kanyo ti asawa? Idarum-da. Apay, di dala ka siya. Ay, awan ka anak-anakan dita. Basta no trabaho. Ampo ha? O anya, agpili ka, Edmundaw. Idarumda ka, wano ulitam ti trabaho nga awan bayad na. Kwa, sige nga rin ha? Ulit lang, nantay.
Kasla akla narunaw nga ice, gapo iti nakaro, abain ko iti dayda kanito, manang biyanang. Jakon nakapalagpay, iso nga naramid kulatan ti kayatda, tamukmat nga da basol ko. Inulit ko nga ron nga naramid ti balay ti kasinsin ti asawak, kat naggastusak pay. Kasta unay ti pungto ti asawak kanyak, ngam binaybay aklatan tabasol kumat. Kat gapoy ti dayja na pasamak, nagbalin nga adal wenno leksyon kanyak. Kat jakon inulit ti inaramid ko. Nagbalbaliwak nga ron, kat idinakita dagiti kalugarak ti panagbalbaliw kon, inayabandak manen amakipurdiya kadakwada. Alakastan, to'y pagayam mo, Edmundo. Amo man niya pagayam Edmundo, narigat nga mendag sasaor. Timang lukloko iti pada a tao. Tati amo, makalamang ka. Makaliksab ka iti ado a kwarta, nga oray panagsaor metan dar aramidam. Angam di mo amo, nga iti udi nakadakdakkel gayam ti mapukaw ken ka. Ta syempre, saan la a kwarta ti mapukaw, tapati panagtalag dagiti tattao ken ka. Dayta nga men ti may sakapatgan, ti panagtalag ti pada a tao. Tano mapukaw dayta, narigatan nga isublay. Agam no pa saan nga amen, ngam kaduan na. Agyaman nakiting ka pa nagsurat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Edmundo. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Diyos tagngina kada kayo. Amen. Hello papagayam na imbagmanan nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itakat manipod, kanipagayam tayo Zeni. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na kumablaaw tay pay, manipod ka ni Raquel M. Natividad kayat nakablaawan ti pamilya na. Ijay Pinto Alfonso Lista Ifugao, manibog ka Natividad family. Manipod mat ka ni Dominic Manibog, shout out ka ni Tatang na ijay angadanan Isabela, ani Gilbert Manibog. Hello kada kayo amin. Kastiman ti surat ni Pagayam Zeni. Dear Manang Biyanang, adanay lepas ko a kurso. Nakapasaak pay iti board exam. Ngam si madutak nga gaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time, dagiti na boyfriend ko. Tauray saan na gwapo, bastado ti kwartana, awan ti palabsag. Rugyak nga ron, ti agsalaysay. Nagpintas mat ta cellphone mo, Sene? Kat syempre intan jay nobyo. Tay baro ang model day ta. Kun nginginaan day ta. Sagmamanungay day ta. Basta, adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ang maamuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol, tamang ano nakarkaro, amatay ka iti apal no mamuam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-uray dyan, nobyo. Agkita kami ngamin ita. Aw! At iti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alam na lab ka, kud nga uray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tay ayatan ka nay. Nakalkaro pa iti panagayat ko kan ka, urli, my honey. Lab na lab ka, mat nga uray pangit ka. Ay, agyamanak Angin, mabaling ka di, adi mo sang kay balikas dita. Pangit! Tanagalas adenggain, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kay, sa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyal, honey. Agawid tansan. Okay nga raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag jay kapsat mo ijay abroad. Damdamagan na nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay,
Ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Hindi pa'y lang amayin nga bagbaganakan ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka matagkirain. Ay na, nagrigat ta abroad. Ay di ka katagyaman, taadda di kabsat mo amang tulungkan ka. Di mo matngarod ipakat tinadal mo. Nakaturpos kay ti kulihyaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadal mo, sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mo. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas tal daw. Amangan nagbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man? Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problema ang ti pa nagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Ta anak dak. Ha? Ay, bari-bar ti pa nagsungsungbat di anak mo nukas jay amabagbagaan. Ay na, anak mo na jay bakay. Iso nga ano samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta ah. Mapilit mo nga raw no talaga adi na kaya tagtrabaho. Wala, ngam sayang jay nadal na. Ay saan ta ubing paay. Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho ah. Kun may sa ure awan trabaho na ta, damela ta kwarta na. Kwarta ti nubyo na ah. Takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw. Tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon pilik. Anak ta ni sinay. Iso arumbang la suportaran ta iti amin aganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramidin na ya. Ti pan nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayatin na. Ay ayaten nga. Saan na nga ay ayaten day jay? Jay la kwarta na tinayat na. Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano ti kasta bakit? Apay, dagitila na pintas ken gwapo ayat at dakar mga nangagayat. Uray mo't dagiti awan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na iti lakay abak nang. Ngam idi na ibus ti kwarta jay lakay anubyo na sininaan nan. Iso nga amukon ti style di anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw, may lab. Intong lunis pa'y laan. Anya mo, daytan. Kanayon ang madili ti swildoyo. Ha? Di ka pa'y laumikat ijay. Umakar ka lang iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanyang ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na angin matuswil daw. Winangam magkaradilay mati swildoyo. Asino mati sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada Ay, kanayon nga da. Sapay ada kayat ko agatangan. Andan yo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay, mayata original. ay kagatangan ta, alam. Ha? Adda kwartam di taaya. Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? Lokastan, adda pa'y kwartam iti bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, Apag balay tanto nagasawa, ta? Ay, o sige nga ron. Inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal ka sene. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kasi na, barumanan tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. Nujak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mata utek mo. Adamay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wang makwartana. Oray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene? Practical ti biyag itan ingga. Kitaan na ka. Oray sa anak nagtrabaho dala ta kwartak. Tangamen, us-usarak ti panunod ko. Oray saan mo ngay ayatan. Basta big time sige kiti. No kasta. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, sene? Ay ayatag mo. Ano da kwartana? Ang amnawan maitad na, kagurgura. Anya! Ingat, Uncle! Inga!
Sino di akin lugan iti dayjay? Nagpintas mga luganan. Nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni uncle ko. Ha? Ni... Diyak lang pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kanwan nagkapoy di abroad, balikbayan. Barawan no balaw. Kwa, balo, sene. Ah, talaga? Ay, anya trabaho na ngay. Pensyonado na. Ay, kastaya? Ay, sayang. Diyak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw matan. Agsublin tumanan inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, sene. Ah, kastagayam. Ay, wen, di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yung hinga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawid aktong makaurnungat, sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagninamang ngamin ti abang mo dito'y. Nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Ay, awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, sene. Ah, mabigbit ko day siya alugan na. Taylugan niya uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay, payman, asit gakman ki de. Ah, excuse me, sir. Sika di uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga uncle nakakano. Pudno? Uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalinti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. Bye-bye. No kaya't napay ti makisarsarita ka na ta. Inton mabinsan ang tirun warta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung arun mo ti makisiningad kinanggal mo. Ha? Saan ka di, tata? Uwan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo na pimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latante ka na, Akseni. No mabalin nga min kat di na kayat amakiin na yatak. Kaguran na no makisiningdak iti chicks. Anya? Patpatgar na nga min ti ka na ka. So, medyo agi mo no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, ada ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa! Awan pa'y, aksap-sapulak nga ron. Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko no bigat. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Ta sigurado adinak to isukat. Sini, no kayat mo, agsarak ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din. Nagkapuam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anak kuyaw. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanong pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day dyan. Sabali itan tay ayatan. Anya, no kasta, nakasapol ka manan iti sabali aboy friend mau. Talaga kasta, balasang akmat. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboyfriendan. Kan at least, sininaak pa ngay muna ni Orly, sa akto na kiboyfriend manan iti sabali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras yun, tata. Day, apay nga ngagsangsangit ka dito balay orlay. Maya ko magpatulong ka na kayaw. Ngamin kasi nilala ni Sinay. Mamo ka nagbasulak ang kana.
Intag ko maami kaya. Ay, ipag-aasim baraw. No, niya ti pangadeng ti anak ko, aki, respetuam, Mga mintiyan mo ka nagkurangag, wano nagpasulag. Kalamilat ng imbrinak. Ay, kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No, taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awin o adubaw. Ay, baraw, pasensya ka na. Ay, ngamdya mabalin na kontra ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan na. Kaasimat ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Tay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nakta itinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti kunam kitday nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nubyo na. Wais ki di dyan nakta. Bilibak iti kinawais na. Kastay ati babae. Amo na nga usaran ti panunot na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dagosan. Agam amudan tao. Kabayatan ti panagnobyo na. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita kano ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon day ti day alakay. Kang runaan kanaw adita ibagbaga kiniingga. Kay nangigmumu jay imbaga na kadata. Saan kano akayat ni Inga ama kinobya jay ulitag na. Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay nga'y aparitan na ama kinobya ni Carlito. Kumaano anak na? Basta tong paleng talatan timbaga jay anak ta. Di mon pakibiyangan ta kita. Ulit ngay bagasa ini, ha? Di mo ibagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alapdan na ta. Apay ngamin adi na kayat na makinobya ka. Kun may isa ka nakamlaang mo't. Awan karbungan na amang lapod kun kay ti kayat mong aramidon. Ay, wow, very close ngamin kanyang dahil jaya ka anak ka. Takas la anak ko na. Sige, tungpala ka amin nga ibagam. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti baro. Anya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak lang hindi. Hayayatan kasi hindi. Amin na hindamam, ibay ko. Basta ikarim at dinakto sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamak dayta? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, kwa. Ito umayatawan siya hindi. Tabisiak pa'y lakadag ito. Nukas na. Napan ijay mol ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay mo timbaga na apapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kan kwa na balasang kaw. Kwa? Adda nana. Ngam agsubli aktulangan. Kat agyaman na. At nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga ka ni Dibo. Awan babay niyo. Ha? Ay, Inga, kana. Di nakawagan iti kaanakan. Ha? Ta saan apod no day ta? Aga-agaw ka itinubyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito'y mol. Iso ayak kayat apigsaan ti boses ko. Agsinatan, Carlito. Ay, sus. Carlito, anya ti kaya tasawan dahito ngayon? Sorry, ang puno ting paganinga. Saan ko akanakan? No di kat ada relasyon ni. Anya? Ang di ka manalagan, tas sikat tipilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Dahil din niyam amuna ni Carlito kanyak. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na.
Basol ko nga ron. Basol na ata di na yung baga tagpaiso. Kat apay, di ka agbalaw, no apay ngayon limod na anubyo na day alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day no awan problema. Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod day alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Di ka madanagan. Tauran niya't mapaspasama. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakidawam kanya. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapnaawanan ti problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Yaman na. Agam sapay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita ti may papaniti da itabanag. Mangantakit din tani lumami sa Ulang po, pay ka! Sa bali man ti babaeng Carlito! Ha? Sino di tabagad? Ay, kuwa! Mapan ako! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mabitlang! Urayan na! Gahanggang dyan ka, babae! Sumapol kay Tibaro! Saan ka tatadaanan ni dasawa ka anak? Tsaka mga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat na! Anay ko! Ha! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Wala na! Sinagod dasawa mo! Kasta unayakigtot ko iti daydagundaway manang biyanang. Impagat-pagat nak nga rod ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito. Tasan mo't gayam apudno abalo. Nabayag mata na saan kami ang nakikita ken ni Inga gayam ko. Tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak. Nagpatulong ako ni ti kapsat ko kat nag-abroad akmatan. Kat adak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zeni. Naala pagayam Zeni, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundawa ay itipada tao. Ta sigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zeni. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose parity script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, ititonggal may sa. Naimbag nga orasyo, papagayam. Dahito manan ti pagayam yun ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang, amang kabkablaw, kada kayo itinaragsak ngal daw, kan orasyo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa kani drama ita, kat naggapo kani pagayam tayo naglingad itinagan nga angel. Ngamsak bay na, ituloy tayo pa iti kumablaaw. Hello kani Ma'am Gina Umutoy, ni Stephanie Fanny, ni Jojo Salazar, ni Teresita Coloma Gabuyo, ni Lauk Lauk Vlog, ni Janvi Sarceda, Leonora Bautista, Betty Segundo, Jovelyn Garcia, Rogelio de la Cruz, kan ni Loida Hidalgo, kan ti si Bubukala Pamilyana, dita binalunan Pangasinan. Intay nga ro na ituloy abasaan, ti surat ni pagayam tayo naglingad itinagan nga angel. Kastoy ti kunana, Dear manang biyanang, narigat ti panagbiag anabangunak, tamarigrigat dagiti dadakkel ko. Kat ado kami nga agkakabsat. At dakabsat ti amakamang tultulong kada kami. No awan kanen may, niikit ko ti kanayon nga sitgan may. Iti may sangal daw, pimasyar ni Auntie Helen iti balay may. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. At tuya, hindi mo tubog tinyaw kapag silay. Uminom ka. Nasami day ta. Ay na, ay, agyaman ak manong lusyak.
Imadumit gaya man tibungat nyo yaw. Wain, tanagag mga bunga tinyo gitaro payan. Ala, ipapas mo ti uminaw, kain mangan itinyaw. Yawin mo to tadaduman o di mo maibaos. Ay kitwan amanaw. Ay wan, iso nga imaya. Tano kayat ni Jay mga anak mo, o may ijay balay, tatangdanak nga glapa. Agdalaws, kinaminin at trabaho ijay balay. Di babaunan nyo nga ay aday. Ay na, nagawi din ijay probinsyada. Tawan ka no ti mga sikaso kadagiti anak na. Taga-bro din ti asawa na. Kastaya. Inula ka kaya ni Jima kawin na. Tawa mo lararamidan na diti balay. Una, tapno makatulong matkin ka manaw. Kasaritam tungaro di ka anakam ka bagays. Tadabagay no kaya nati sumurok ka. Siya kon, ante. Siya kon, taalaan niyo. Anya, Saan nga bagay ni Jima tagtrabaho iti o nagtibgalay? Taadasad sa duot na dayjay. anya. Isuasaklaktan titangganan yung agbabaw ng tanagagatakmat, ante. Ayan ni Jima aya, Angel. Ay na, ada dya silid na ang cellphone lang teraramidon na. Awan na mo na nga trabaho dayjay. Iso nga siya kunti ako yugyo. Mabit lang ante tayo naka-agrubwat niya, ag-impa kay akmatan. Hey, salaki! Unay madagit yung ason! Huh? Hey! Nana Helen, umayak man. Ay, Aden, adda ni Nana Helen. Apay, anyat masapon mo ka ni antek manang. Adda ko man ang patag na ibagakan ko na Aden. Anyat ibagang may ka ni antek. May papaniti anya diya tangay. Kwan. Aw, kuraing, dumadon ka. Sumrot ka dito ay balasang ka. Ay, dayjay magayam ni Nana Helen. Injan! Inka mangisaganay ti merienda. Tapag merienda ni kuraing. Uwan ante! Payadak tumat lang inton agsweldo nila kay kunana. Ay, wan, sigay. Ikan ka iti ut-utangam kuraing. Angam ang merienda ka paya. Tanagpaisaganak iti merienda iti kaanak ka. Ay, kaanakam day di ababae, nana. Wan, kuring. Putaw, tinaw na kapsat ka. Ay, gusto, nana. Tapno adda katulungan nyo dito'y balayaw. Ante! Dato yan ti merienda yo. Manang, dato ti platom. Maangkan iti spaghetti. Agyaman ang adeng. Sige, maangkan. Ay, ante, da kayo nga, anyat kalat yung akanan. Ay na, nabsugak pa'y mga road. Danumlatan, Angel. Sige, mabiit lang nga ron ta, ialaan kayo. Nagswerte magdata nga babaen. Umay lagayam umutang nga magmerienda pa'y. Naglayangan. Madin sa diatoy Gun-gun dawayan da matante kinasingpat ni antek. Ay, masapol nga palot-potak ni Ante Helen. No kasta, ado ti umay umututang kada kayo, ante. Saan lang nga ni manang koreng? Wan, Angel. Ano pa'y nga rutim utang asan pa'y anak kabayad? Mabayinak mo't nga agsingir. Ay, Tama nga no awan pagbayad da balasang kaw. ala, apay nga itultulok yo, ante. Awan gundo wayan da kayo dagita nga tatao no naanos kayo unay. Agungot kayo ngamin pilitan nyo isuda nga agbayad, takasapulan nyo mati kwarta. Ay katagbayad dan tulata, ano at da kwartada. Narigat mo't no persa ida singirin. No talaga nga awan pa'y pagbayad da. Nasingpat kayo ngamin una, ante. Iso nga abusoon da matante kinasingpat yo. Saan mo't siguro, Angel? Tamaawatak mo't ida. Tanarigat ti panagbiag da. Awan imbis nga makaurnong kayo, awan ata, ipapautang nyo matgayam ti pensyon yo. Nekitaan nyo ata, baka awan pang sweldo yo kanya kun. Ay, mangibati kayo iti sweldo, kante. Ay nabalasang kaw. Di ka madanagan. Tama ka sweldo ka lata. Ante, agawid yakman, tayo nakituludan da tatangkoy ti abas to da. Sigay ka anakan. Oh. At iti sweldo mita abulan, Angel. Ni, ento no may alawas pa'y matepan ng sweldo, kante. Wan, sana balay. Tapno at pagmarket mo nga agaway. Ganday tinay, nayunak ti kwartang. Tay gatangam datatang mo'y tinaimas asidanda. Kun mga lakanto kada gijay dilata nga impaw iti kasinsin mao manipod abroad. Tasayang lang no saan ama ibaws. Adu unay nga min balasang ka. Sige nga ro, ante. Yagyo amin tayawit ko.
Ado pa dagi dyan noodles ija ko sinangan nakita. Wala umamin dagi jay. Ado pa iti sapatos nga saan nga maus-usar iti balayo. No magagat ka lakit di amang yawid ka dagi jay. Yawid mo ning jel. Ay, kat magagata ka, ante. Oray ba no adya, isa ko kamin. Baklayak nga iawid. Nay, tagadumid na kita insang-sang po mo na nakaw. Ay, wan tatang, hanyo nga pakibibiyangan dagi tataila ko. Anya, Ada dyan lasin ko nga bagiyo kadagya kakabsat ko. Ada pa dilatakan noodles nga bagiyo. nangalaam ka na kita babadaw kas kada sapatos saya. Ginatang mau. Wag sama na kita. Intad ni Auntie Helen. Napintas na kita nga nagapuy di abroad. Branded da pay. Iso nga ilakok ta sayang. Na, intinanti mila kong hidain. Katuan branded nga ron. Gatangan da itinangin na dagitoy. Ngam, hanyo ibagbagakan ni Auntie nga ilakok Taba ka anak to ikanan. Manahilay! Woo! Ada kayaw! Agdigdigos ni Auntie. Apay, anyat masapon mo kanya na aya. Ay, pakibagam to, mga daka din. Amo na latang tigagarak tayong baga ko, ni di kalman. Umay, samat umutang dito yung nga tao. Grabe mat dito yung nga tao. Basta ag pensyon ni ante, umay di utanganan. Agyaman, nakitin pa utang nyo kanya na nahilay. Bayadak tumilang no malako ginwang kaw. Wo, hindi ka madanaga ng bawi. Awan problema kanya. Ay na, nakasingsingpot kaya talaga na nahilay. Agrang kay man nakagawad mo, kapitan. Ay sigurado mga abak kayaw. Ngamin kayo na parabor kayaw. Managtulong kayo kadagitis kada kami ang mangurukuro guys. Awan balak ko ang bawi. Kinuray man sa anak nga kandidato, makatulong ak matlatan o kayat ka. Nalakit di tada malaksay no awan. Ay, kayo makidi. Ano na? Ay, sige nga raw. Jagbayagan, tagpailak pa'y. Agyaman naman na na. Manot inutang da dyan nga lalaki nga ante. 3,000 kanakan. Kat kano-kano nga yung agbayan. Ay kat bayadan ng tumutla kanu, inton malako na yebaka na. Siguraduan na lang Baka matnulok-lukoan da kayo. Kaslamat nga bulili kung da dyan nga tao. Las-las tuga na kayon samat. Saan mo't siguraw kanakan? Ay kitaan niyo ante. Hang kayo nga paluk-luko kadagita nga tatao. Awan na, ibusan dati kwarta yo. Taitit kayo mat nga itad. Katjag na ganiti kurengay, nagbayadan. Saan pa'y mat, Angel? Apay ngay, kunak man no bayadan na nga dagos diyo tao na. Kuna na nga bayadan na ito nagsweldo nila kay na. Awan siguro na bate, itisweldo nila kay na. Ado nga min anak da apagad-adalun da balasang ko. Kateng kayo singiran ante. Baka mayawawan dya inutang na kada kayo. Ay kat iyag dan tulata, inton adan pagbayad da kanakan. Mabay na ka mapanagsingayr. Ada niyan tayo, Minjay. Umay ka kadiag bayad iti utang mo, manong amboy. Saan? Umay ko kapanayonan, Tanabiting ki, din tayo inutang kaw. Sa nabali, tadantanin magatang ginwang kaw. Isuntaw, ti una kabayadan. Kunak to kat. Basta maala ni antik ti pensyon na, adaman na umay umutang. Ay, awan antik kwarta ni antik. Nya? Saan nga gaputan na singpat ni antik at gungundawayan yung matan? Diyan magunggundawayan. Utang kayo matan nga utang. Bayadan nyo pa yung mati mo na nga utang yung sa kayang tumutang manan. No, hindi kat kayang-kaya yung bulbulilikungan ni antik. Saan tadta? Tada ako nga mangisakit kanya na. Iso nga pasensya kan, nga mawan mautang mo ka ni antik. Ada pa nga ramatan na iti kwarta na. Awan na ba iti pensyon na? Iso nga pumanaw kan, manong amboy. Ante, siyak man dagkay daw iti pabor kada kayo tanta. Anya da ita kaanakan. Mabalin nga pautangan dakmat. Hagparami dak kumay iti paglakwak iti wagwag iti sango ti balay me. Wagwag kan kumkumporme nga mailakaw. Anya, sapay adagatangag inton maalak ti pensyon ko kaanakan. Nairanamot. Ay, Oray kumano at dagbayad ka dagiti utang na. Tay supay lati alaam kanakan. kat mabalin yung matiso da nga singairan ante. Ay namabainak kanakan. Kan narigat no pilitom idang agbayad.
No talagang awan pa'y kwartada. Kasi damod. Naanos kayo nga minunay. Madimat lang no nasingpat kayo. Awan iya lang alang dati agbayad. No agululi mak kayo lang. Agungat kayo nga mina. Bugtakan nyo isudante. Ay saan Saan ko nga ugali ti kasta, Angel? Iso nga urayak latan no kaano ang makabayad da. Manang kureng, umayak man. Oh, Angel, sika mo gayam. Sumrag ka Ay saanan. Ito yan ayan tiri daw ti pangibagaki ti gagarak. Imayak tabi na unak ni antek nga umayag singiri ti utang yo. Ha? Nabaybayagan di utang yo kan ni antek. May sa stressan. Gapoy ti kapapanunot na kadagi di pa utang na kada kayo. Kare kayo nga kare. Ngamawan matungtong pala nyo nga kare yo. Nagtitiwod kayo mat nga agbayad. Ha? Kwa. Kinasarita ko ni ante, may papaniti utang na eh. Naira na ngamin ana ospital ti anak ko, hindi nagsweldo nila kay ko. Iso ajak na kabayad iti utang ko. Ngam naawatan mat ni Nana Helen day ta, Angel. Di na ngamin kaya't nga mabainan kayo. Iso nga nasayat latatipan na kisama na. Ngam kinapuno na kastao na nga pungtot na no ada di balay da. Siyak to pati pang ipapapasan na iti ungat na. Iso nga, mabalin ka di nga agbayad kanta, kailangan na ang tikti kwarta. Awan pa'y mat nga rod ading ko. Ni, Bakibagata inton agsweldo nila kay ko. Yag kunto iji balay dati utang ko. kaano nga agsweldo aya? Inton umay alawas ading. Sige, angam ne. Han mo man nga iyawawan ti utang mo Agsubliakin to no may nga lawas. Anya ti eksakto nga aldaw ti panagsweldo na. Tay sunto ti umay ko. Tapno anak nga sumanoble. Ibagam, anya nga aldaw. Kan anya nga oras. Anya nga manong amboy. Ayan di bayad mo nga kat ne kasapulan na nantik ti kwarta. Ha? Nalakom sa matang genuang mo. Agbayad ka na. Umayak ko maagbayad hanggang malamutan. Ibagam kanina nahilin tayo itong bigatin, ti panagbayag ka? Mayak nga rin din. Di mo pa lang itad. Itad mo, tayo baunak ni antik. Kwa. Sige. Itag ko nga roday. Nagbayad mo ni manong amboy ante. Di, ipautang mo kanyak. Sige. Ala umawon ta imbayad ni ambaw, Angel. Ay, thank you, ante. Kan nagbayad kanugayam ni manang kureng into no may nga lawas. Nagbayad taw. Inayon mo to iti bulbulo daw kaanakan. Sige nga ro, thank you, ante. Urayak ti bayad na. Tapno umdas dara matak nga agipatakdar iti paglakwak, ante. Ay, gayam, di mat nagpawit man na nensan ko manipod abroad. Adamat si mangpat nga package yo. Ay won, ngamjak pa'y linukatan kaanakan. Apay aya, ante. Hanyo nga masangaw. No hanyo masangaw siya kung timang lukat. Lukatak daw, inton kasanga ikaw. Taiwaras ko nga itid kadagiti awanan akaruba. Ay na! Ada kami nga kakabagyan nyo nga awanan, ante. Iso nga da kami kumati unaan nyo nga ikan iti grasya. Ha? Pasensya kayo nante nga makasto nga talaga ti panagsasaok. Prangkaak. At least ibagbugak ti pudno nga riknak. Kaysa matmapan kayo is istoryan iti sabali nga tao. Mala, lukatan tangarod kaanakan. Nay, nagadumanin nga isang pumababada, anak ka. Ay uwan tatang. Ilakok dagitoy. So ti usar ti paglakuan ngayon para may ko itasango. Pangalalam nga kadagit, ha? Intad niya Auntie Helen. Pangailakom ko intid na nga road. Ipausar mo, kadagiti kakabsat mo, Ay, saan nga mabalin ta branded dagitoy? Ha? Gatangan day tinangay na. Basta bilinan nyo dahil diya kakabsat ko nga handang akot-kuti anti koleksyon. Masapul nga i-remate damin kanyak. Diyak kayat nga kupit da. Ikakto lang nga iso dati sa guys ang abado tatang dandang aglako. Kasana ti pamayanta iti utang mo, Angel. Ikisay ko ka diti sweldaw. Ay, saan pa ilang ante? Saan nga bali takanakan dakmat? Uray mabayag sakto makabayad. Ayos lang mat siguro kada kayo. Ha? Tapay ngay dagiti saan nyo nga kabagyan nga papautangan nyo kat matawanan matiot utang da. Iso nga okay lang mat siguro niya ante. Nga uray mabuyag sa ak makabayad. Kasapulak ngamin ti kwarta tay gatang ko itila ko kaya pwistok. Mala, sikat ti makambaw kaanakan. Awan ni ante tatay ito'y balay na. Ako kusak amin dagito badbad ito'y bakante nga silid. Awan mat mangus-usar ka dagito nga badbado.
Jakmat ngamin maura nga itad na kanyak, iso nga ala akon. Sako kami ng dagitoy. Kan dagitoy sapsapatos kan bag nga nagado. Ala kamin. Lakok dagitoy. Itad nan tumatla ang dagitoy kadagiti karuba. Iso nga syaklangan ati mang ala. Kabagyak mat. Antay ta, naisako kami nan. Inak ilang mga ijerwarte na ladan dagitoy. Tapno saan nga makita ni ante inton sumangpat. Umuli ako ni alad. Tai puruwak ko dagitoy nakasako nga badbado. Tai awit ko inton bigat. Ikabil ko itabangir. Oops. Makuryente ang Kumusta kan, Angel Kanakan? Agyaman akta si Bibiaga payanti. Kunak no ipatay kundi napasama kanyak. Agra-ground namin ijay. Naimbag ata saan ka napuruan, saan ka nakurintay, kat nakalasat ka. Huwan nga ron, ante. Anong sana balay ka na kan, tanatarimaan ng dayjay. Sorry, ante. Amo ka nakita yung nagijay nakasako nga. Enruar ko. Wan, amuklatan nga ilibas mo ko mga alaan dagijay. Nga may nakitak iti CCTV iti balay. Ha? Uy, andaya CCTV yo, ante. Katwan mo, di mo nakita ya. Sana. Pakawanan na kay di naramid ko, ante. Alaag pa yung magkakaanakan. Tao may nakan sukunan ni tatang mau. Taagawid kan ijay lugar yaw. Ha? Mawag nga may intisigod ababaw nun may katagsubli ka nun. Inawat ko manan na. Tanasinpot da ijay ababaw nun. Saan nga agtatakaw da ijay kaanakan? Iso nga agpaimbag kan wun. Taagawid kan, Angel. Nabay na anak iti husto iti kasjay nga inaramid ko manang biyanang. Ing karigatak tinagpaimbag kat nagawidak tamabain akon iti ikit ko. Timot pagtagilakwan iti sango ti balay may nalugay. Iso ang nagsapulak manan iti sabali at trabaho. Nagpaayak nga rod kas babaunan ijay ilay kat jakon inulit ti naramid ko. Ta nagbutengak nga amangan no nakarkaro ti karma adumtang kanyak. Halakastan, to'y pagayam mo, Angel. Nala, pagayam Angel. Nasaya at unay ta nagnakam kan. Kat di mo inulit tinaramid mo. Awan perpekto a tao. Amin tayo, makaramin iti basol. Wan nagkamali tayo. Ang adamot lakada tayo amang idintag iti bidot tayo. Ta amin nga aramidin tayo. Adda supapak na. No nasaya at aramid mo, nasaya at tumatigunggunam. Ang no dakas tar aramidam, namnamaamot nga rod ti karma nga pitam. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasalitaan, ni pagayam Angel. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.